Haiˉ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, yaꞈ nyi chaw teˇ kaꞈ chehˇ a ve mehˍ le, hk'aˬ kaꞈ chehˇ a ve chaw teˇ hkui awˬ viˉ paˍ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ piˇ le. Yaꞈ nyi hk'aˬ kaꞈ chehˇ a ve le. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ hk'e kehˉ nawˬ le, kehˉ nawˬ paˍ bon maiˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Laˇ huˍ yaˇ cuˬ shi yaˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hkui ca nyi nyi a ma ma cawˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve naˍ le. Laˇ huˍ yaˇ cuˬ shi haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti le chaw kaꞈ le awˬ meh hk'e meh a ve laˇ. A lo hk'e k'o hkui hk'aˇ suh ma le hk'aˬ hk'e hk'e mawˬ gaˇ ve. Ngaˬ hui yaˇ cuˬ shi yaˇ chehˇ kuiˬ Te leh hk'e k'o ca nyi le teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ le laiˉ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ nawˬ suhˍ maˇ laˇ le yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ yaꞈ nyi le. Hk'e te leh chi choˬ kaꞈ ve law k'o ngaˬ hui bawˬ daꞈ yaˇ le, hk'awꞈ hpaˆ yaˇ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ awˬ mui caˇ kuiˬ te piˇ ve yoˬ le. Choˬ kaꞈ awˬ mui caˇ kuiˬ. Laꞈ sheh tsuhˇ kuiˬ ngaˬ hk'e te a law le. Laꞈ sheh tsuhˇ kuiˬ. Chaw teˇ hk'aˇ yaˇ ehˉ awˬ caˇ kuiˬ ceˇ le, oˇ teˇ hk'aˇ tcuhˉ hpehꞈ maˍ peˇ shaˍ caˇ bon hkehˇ te ve le. Hk'e k'o, awˬ ti chi ve teˇ maˬ chaw le, oˇ ve ponˬ laˬ htaˇ suhˆ maˇ cawˬ le, ngaˬ hui caˬ lawehˬ ti caˇ ve suhˆ chi teˇ g'uiˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ ti chi ve awˬ hk'aw gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ ti a ve yoˬ le. Hko kaˬ loˍ aˉ lo caˉ daꞈ leh hko kaˬ loˍ aˉ geh suhˆ yeˬ lawˬ lawˬ leh ti a ve le. Hk'e kaˇ hk'e yeˬ cawˬ ve le. Chehˇ sha lawˬ lawˬ law mehˍ le gawˬ e te leh, suhˆ cehˬ te leh le gawˬ e te leh mvuhˇ haw kaꞈ hpeuˇ chehˇ sha jaˇ law le. Hk'e te leh mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ k'o a kaˆ ve mehˍ le. Aˉ boˆ maˇ kawˬ maˇ hpehꞈ e. Yaˇ ehˉ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le teˇ hkui nawˬ geh a. Chi teˇ hkui laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ awˬ hk'e leh awˬ chaw 40 hpaˆ cawˬ ve awˬ chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'e leh 30 g'aˇ le. 30 g'aˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ. Hk'e k'o awˬ leuˉ ve awˬ mvuhˇ ceˇ daˇ awˬ chehˇ, ceˇ maˬ awˬ chehˇ, mehˇ cuˇ awˬ chehˇ hk'e te a ve le. Chaw taˆ la leh chaw kaꞈ gaˬ law k'o, oˇ paˇ laꞈ sha paˉ hpawˇ ve oˇ ve law k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ zuhꞈ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ yaˇ ehˉ zuhꞈ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw paˇ laꞈ mehˍ hpawˇ ve teˇ yehˬ law k'o, chi ve teˇ yehˬ law k'o yaˇ miˇ ma yaˇ zuhꞈ kuiˬ le. Yaˇ miˇ ma yaˇ zuhꞈ kuiˬ. Hk'e k'o oˇ paˇ hpawˇ k'o yawˇ hui awˬ chiˇ awˬ te caˇ kuiˬ yehˬ teˇ yehˬ hk'e te piˇ ve le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ ma chaˆ le, htaꞈ ma chaˆ chi ve awˬ chaw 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 paˇ laˬ ve hkehˉ chaw ca laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ laˬ g'uiˬ mui dawˬ leh tawˇ yaw daꞈ kuiˬ awˬ ti te ve le. Hkehˉ chaw haꞈ yuˬ kuiˬ awˬ ti le. Hkehˉ chaw haꞈ yuˬ kuiˬ. Htaꞈ ma chaˆ jaˇ la, aˉ moˍ k'oˍ suhˍ kaˉ naˆ suhˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ law le. Nyi sha jaˇ hk'e k'o chaw teˇ hk'aˇ Coˇ kaꞈ da tehꞈ ve yaˇ ehˉ liꞈ maˍ ve laˇ. Coˇ kaꞈ da tehꞈ ve awˬ hk'e leh, liꞈ hkawˇ maˍ ve, Laˇ huˍ liꞈ maˍ ve, Hehˆ paˍ liꞈ maˍ ve, Kaˇlaˇ liꞈ maˍ htaˇ coˇ ve aꞈ teˇ yehˇ ve yoˬ le. Coˇ ve aꞈ yehˇ ve. Chaw naˆ k'awꞈ taˆ la ve k'o, hk'aw peuˬ yehˇ le chaw naˆ taˆ la ve law k'o, awˉ lawˉ peuˬ chi ve ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ yaˇ ehˉ mvuhˬ te caˍ ve le. Heꞈ na faˉ k'oˆ ve le. Chi ve chi teˇ hkawˇ peuˬ leh le. A shaꞈ peuˬ leh hk'e te leh, hk'e k'o chaw paˇ ve hk'e leh, yaˇ ehˉ liꞈ guˇ kuiˬ te piˇ ve le. Liꞈ guˇ kuiˬ pawˆ shiˍ hpeˆ guˇ kuiˬ oˇ hk'e te piˇ ve. Hk'e k'o chi ve law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ naˆ hkawˇ k'o mehˆ naˆ te k'oˆ ve le. Mehˆ naˆ. Gaˇ naˆ mehˆ mehˍ mehˆ naˆ te tuˬ mehˍ. Maˇ ca chi ve heh puiˉ hk'aw hk'e k'o paˍ viˇ chawꞈ jaˇ ve le. Awˬ shehˉ kaꞈ cheˇ cheˇ oˇ gaˇ naˆ shiˍ hk'e le cawˬ ve mehˍ chi. G'uiˇ leuˇ g'uiˇ leuˇ te leh, nawˬ te laˇ leh chaw nyi chaw kaꞈ zuhˇ laˇ-oˬ le teˇ nyi mvuhˇ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ suhˆ cehˬ chaw maˇ paiˍ g'a-oˬ ve chi cawˬ k'o le. Chi ve teˇ maˬ awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw kaꞈ awˬ hpaˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ le le bon shiˍ lawˬ kuiˬ le bon lawˬ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e chi teˇ hkui nguˉ pa ma maˇ cawˬ sheˍ leh le maˇ lawꞈ sheˍ leh maˇ te peuˬ sheˍ le le laꞈ awˬ hk'aw ca nyi laˇ le. Cawˬ paˇ laꞈ le. Bon yehˬ le, bon yehˬ. Bon yehˬ. Mehˆ g'uiˇ baˆ kaꞈ maˇ g'a keu sheˍ hk'e k'o, shiˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ g'a shehˍ sheˍ ve le. Hk'e k'o, g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ peh jaˇ shawˍ le. Chi ve awˬ Laˇ huˍ yaˇ tuˬ shi haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti lo ve bon yehˬ te a ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le, bon lawˬ kuiˬ le. Maˇ te peuˬ sheˍ ve. Hk'e k'o, chaw pawˆ ve k'o, teˇ kaˇ hehˉ yehˬ te a ve le. Oˇ htawˇ suhˉ kehˬ chi hk'e maˇ cawˬ chi ve k'o, သဘာဝ ธรรมชาติ hk'a shuˍ ngaˬ haꞈ shaˉ leh uiˍ a ve le, chaw nawˬ teˇ ngaˬ piˇ ve yoˬ. Bon yehˬ le, bon yehˬ aˉ kaꞈ ธรรมชาติ suhˉ cehˬ hawˉ cehˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ leh gawˬ mvuhˇ hk'aw hpiˇ k'ai la le. Teˇ yanˇ law k'o hk'aw pui ehˉ hk'aw teh a ve htaꞈ pa taw le, daꞈ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Eˬ le, ngaˬ k'awꞈ na nyi gaˇ ve a, nawˬ hui cawˬ kaꞈ bawˬ daˬ hpaw ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui htaiˇ hkawˇ k'o บ้านพัก hpaw ve chi dawˇ law kuiˬ a ma maˇ cawˬ le naˍ le, chi na nyi gaˇ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui chi hk'e te taˍ ve le. Ngaˬ hui oˇ htaˇ awˬ hk'e le, mvuhˇmiˬ kanˉ te ve leh le, ngaˬ pa ngaˬ nyi chi mvuhˇmiˬ kanˉ te ve leh hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kanˉ te ve mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ ca toˇ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi shu hawˉ chehˇ ve chaw maˇ jaˇ hk'e k'o, shu shawˍ baˬ ve shu nyiˉ tiˍ baˆ tiˍ ve a ma teˇ ceuˬ kaꞈ, shu ceˬ shu hpfuhˆ te caˇ ve pa taw leh liꞈ maˇ g'a henˇ ve, oˇ hk'e ve yaˇ teˇ g'uiˬ mawˬ laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui kaꞈ le, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ htehˇ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha chi kanˉ chi teˇ maˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ lehˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ nyi gaˬ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ ve. Hk'e k'o, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi a shu yawˇ awˬ to haꞈ shaˉ maˇ puiˉ, caˇ pehˍ dawˬ pehˍ peuˬ ve leh a shu yawˇ awˬ to te luˬ te sheˆ ve tiˉ te, oˇ hk'e ve awˬ pon yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ piˇ leh, shu aꞈ caˉ daꞈ leh, oˇ hk'e te leh shu ga laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ cuˇ yiˍ ca tcuh tuˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve k'o, naˉ neˬ le hteˇ g'a k'oˆ k'o, dawˇ law kuiˬ k'o le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon dawˇ law ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ mehˍ le, yaꞈ nyi kaꞈ nawˬ yaˇ ehˉ hui kuiˬ awˬ te awˬ suhˍ maˍ laˇ ve le, hk'e te leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le, awˬ viˉ paˍ Caˍ faˆ le, awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ Caˍ faˆ yawˇ aꞈ k'o ciˉ liˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le, ciˉ liˇ awˬ moˍ le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o nawˬ aꞈ caˉ daꞈ gaˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ naˉ sheˍ. Ngaˬ aꞈ caˉ daꞈ gaˇ law k'o le, ngaˬ ve phone number cawˬ ve yoˬ le. Phone number chi 0622740773 k'oˆ ve le, chi ve aꞈ caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve le, 24 naˍ riˍ. Hk'e k'o taˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, ca taˇ la hpehꞈ nawˬ hui hpaw haꞈ yuˬ a ve yoˬ le, chaw awˬ ti chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Ca taˇ ca luˬ la ve teˇ k'o lehˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ hu chehˇ ve le. Hk'e k'o maˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ a ve chaw ca chehˇ la ve le chaw. Yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ chaw maˇ maˇ miˬ gawˬ ve maˇ le. Hk'e chaw htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve kaꞈ teˇ hkoˇ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve kaꞈ teˇ hkoˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e pa taw leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve yaˇ ehˉ k'oˆ laˇ htaˇ gaˬ k'o ngaˬ nyi ma hk'aw haꞈ k'aˉ jaˇ ve pa taw leh le, oˇ hk'e te leh kanˉ hk'a ceh teˇ maˬ gu leh haꞈ shaˉ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Hk'e taˇ la luˬ la gaˇ ve chaw k'o law k'o, yaˇ tuˬ shi yaˇ taˇ ve k'oˆ ve chaw maˇ hpiˇ awˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ 24 naˍ riˍ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkawˇ hawˬ hpaˆ bawˬ daˬ chi ve teˇ maˬ awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ chehˇ ve chaw hk'e ngaˬ hui มูลนิธิ awˬ moˍ teˇ moˍ cawˬ ve le. Laˇ huˍ sheh leh มูลนิธิ k'oˆ ve le. Chi ve teˇ moˍ chi chaw kaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ le. Yaˇ teˇ g'uiˬ ca mehˇ ca te leh shu laiˉ ceuˬ ca te leh ca te la htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˇ paˍ le. มูลนิธิ awˬ moˍ kaꞈ มูลนิธิ a ma meh leh naˍ, a ca kaꞈ lehˆ meh, มูลนิธิ Laˇ huˍ sheh leh, มูลนิธิ Laˇ huˍ sheh leh le, Laˇ huˍ sheh leh awˬ moˍ. Nawˉ hkiˉ awˬ ve oˇ ve saˍ laꞈ jaˇ sha ve, chi ve teˇ g'aˇ hk'e a ca da lo yoˬ. A ca da lo le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le nawˬ hui kaꞈ taˇ piˇ luˬ piˇ gaˇ ve law k'o, caˉ daꞈ hpehꞈ le. มูลนิธิ hpawˇ te caˉ daꞈ laˬ ve maˇ k'oˆ le. Chaw laˬ leh awˬ to te leh yaˇ ehˉ awˬ ca caˍ laˇ g'a hpehꞈ naˉ, hkawꞈ nyi shiˉ nyi hk'e k'o chehˇ ve le. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le กิจกรรม teˇ g'uiˬ ca te piˇ cuˇ yiˍ ca piˇ la ve oˇ hk'e ve, hk'e k'o yawˇ hui caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve le, chaw kaꞈ nyi chehˇ leh haꞈ shaˉ paˍ le, chaw kaꞈ chehˇ leh nyi haꞈ shaˉ paˍ, caˬ faˆ caˬ leh le, maˇ heˆ k'o kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ shiˉ liˇ mehˍ le shiˉ liˇ. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ mehˍ le, awˬ bon jaˇ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ le. Naˍ hkaˇ bon kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ laˇ.